Swaczyną. Dobry wieczór, albo dzień dobry, zależy o wtory będziecie oglądać ta szolka tyju. Mamy ją już ponad rok. Dzisiaj mam takiego chłopa, który po Śląsku jeszcze za pierwszej komuny dużo gadał w telewizji, w radiu, w kabarecie i kiedy pokazywał, że ten śląski jest troszkę inszy jak ten język polski. Pan Jerzy Ciurlok. Witam pięknie. Wiecie chyba, że on w tych kabarecie masztalskich to był za Ecika, nie? Tak to... No jest dali, bo kabaret masztalski, ja w ogóle tak uważnie słucham i staram się, bo słucham ze zrozumieniem, nie? Ja. I szanowny gospodarz powiedział, że za pierwszej komuny ja gadał po śląsku w radiu i w telewizji i to jest prawda. Ale za pierwszej komuny to znaczy, co teraz mamy drugą komuna, czy jak to? No a co mamy teraz? Jak ktoś uważa, że mamy teraz kapitalizm, to ja powiem no coś takiego, że jest takim jednym profesorem widział wywiad z profesor od fizyki i się tam skarżył pani redaktor, że teraz mało geltu państwo dało na badania podstawowe, nie? I tam mu też pada to co? Za socjalizmu to było lepiej? A on padł, no wiecie, znaczy za realnego socjalizmu to było lepiej. A on padł, wiecie pan Mićko, jak wy godocie, że za realnego socjalizmu, to ja wam powiem, to tamten był realny, a ten jest nierealny. Aha. No ja też miał takie podejrzenia, bo jak tak patrzę na te przewodnie siły narodu, wtedy była jedna i bratnie stronnictwa. A teraz mamy dwie. Teraz mamy dwie przewodnie siły narodu i bratnie stronnictwa. Ale dajmy pokój tej polityce, bo... Lepiej o tych łogodce. Była niedawno rocznica procesu brzeskiego, także lepiej, no, potem Bereza, Kartuszko i te rzeczy. Co by się komuś nie wspomniało za bardzo. Nie. A jak idzie o Ecika, no to ten hop, on się do mnie jakoś przykleił prawie 30 lat temu już. I tak łazi za mną. Ja go nawet lubię, a czasami jest uciążliwy, ale to porządny hop jest i ja go tak cały czas za sobą mam. Czasem go za drzwiami zostawia, czasem go biera ze sobą, no ale cały czas przy mnie jest. Panie Jorgusiu, powiedzcie mi no jeszcze tak. Ja wolę jak się dumie go do Jurek albo Juraj, bo Jura, tak, to jest... Był taki bibliofil, jeden z pierwszych śląskich bibliofili, Jura Gajdzica z Cisownicy, to jest cieszyńskie. On już w XVIII wieku zaczął zbierać stare książki i jako wiano dawał je swoim cerum, bo ich tam dość pora miał. To ciekawy człowiek był. On był furmonem między innymi. Podejrzewa się, bo to tak na pewno tego nie wiadomo, że on jeździł za wojskami napoleońskimi po Europie jako podwóz, nie z tą forum, że tam woził byle co. No i on się kaś tam zetknął z tymi książkami. A wiadomo, że ta Cieszyńsko, czyjś Górnego Śląska, to tam ludzie byli dość dobrze wykształceni, bo ze względu na protestantyzm oni już od XVI wieku mieli roztumajte książki u siebie w chałupie, bez to tam czasami w jakiejś starej wiejskiej chałupie książka Reja idzie znaleźć jeszcze i dzisiaj, albo Postylla Wujka, czy inne tego typu książki. Czyli on miał jakiś taki szacunek naturalny do książki stworzony przez te wyznanie protestanckie, no i on te książki zaczął zbierać. I on miał swój własny ex libris nawet. Co było nieprawdopodobne, bo on se go sam wyrżnął w klocku drzewnianym, Jura Gajdzica, nie? I to sztymplował. Czyli, że forma imienia Jura, my to z Rusami kojarzymy, nie? Ale widać, że ona na Śląsku, bo Juraj to zaś jest bardziej czeskie, słowackie, nie? Ale Jura to jest taka forma, która na Śląsku musiała funkcjonować w tym czasie. To zresztą też w starych pieśniczkach, w starych śpiewkach słychać. Bez to ja wolę, jak się do niego do Jura. To on dzisiaj uważają, że to jest po rusku. To on dzisiaj Jura. Albo Jurek. Jura. Nie dumie będzie Jura, bo Jurek to mi zaś tak brzmi za fest po polskiemu. Więc Jura, powiem wam jeszcze telewidzowie, że coś takiego, ten hop
je bibliofilem. Bez toho na svojego konika v los. Ja. Ja o tym słyszę, że on ma taką biblioteka, jako się dopiero niedawno zaczęła marzyć mojemu synkowi, bo niedawno ciągnął wszystko na tych płytkach, nie? Aha. Ale jak, To też nie jest złe. Ale nie, ale jak obejrzał, jak się richtig czyta książki, a ja doma mam trochę tego, po raz starych też, to zmienił zdanie. Pan doktor by chciał mieć taką ścianę książek i kominek. I my też tu tak dzisiaj zamiast przy kominku, to przy tyju możemy się porozprawiać, jak to richtig z tą śląską kulturą. Ta śląska kultura niektórym się zda, że nie ma czegoś takiego jak śląska kultura, ale my oba... Jest. My oba wiemy, że je. My wiemy i to, że mamy jakoś więź z tą kulturą z Niederschlesien. Wiemy, że największe umysły tam z Niederschlesien to czuły się Ślązokami. Takie dwa braciki, Hauptmany, oba pisali po Niederschlesien. Znaczy, jak mogę wyjść w słowo, to się zaczęło dużo prędzej. Dużo prędzej, bo to się zaczęło w średniowieczu. Na Śląsku ludzie mieli te poczucie takiej odrębności i samostanowienia. No stąd w 1402 roku pierwszy Sejm Śląski został powołany, o czym mało kto wie. A to był Sejm dlatego, że tam było zebranie wszystkich stanów, czyli i byli książęta śląscy, i rycerstwo, i mieszczaństwo, i duchowieństwo oczywiście. Czyli, że to, co potem nastąpiło na przykład przy Konstytucji 3 maja, zgromadzenie stanowe, to na Śląsku my już mieli w XV wieku. Fakt, że Fryderyk Wielki, bo to funkcjonowało do XVIII wieku nieprzerwanie, ten Sejm Śląski. Fryderyk Wielki zawiesił funkcjonowanie tych organów samorządowych, no ale on taką politykę prowadził. Nie tu miejsce, żeby o tym teraz gadać, nie? Natomiast ludzie mieli poczucie związku z tą swoją ziemią i z tą swoją kulturą. Gadali o sobie, że są Ślązakami. Obojętnie, czy gadali to po łacinie, czy gadali to po czesku, czy gadali to po niemiecku, czy gadali to po polsku, gadali, że są Ślązakami. I takie mieli poczucie odrębności i takiej autonomiczności. I to byli zarówno ludzie kultury, jak i zwykli tacy prości obywatele, którzy jakąś tam świadomość mieli. A świadomość na Śląsku społeczeństwa była wysoko, dlatego że już w XIV wieku wprowadzano powszechne szkolnictwo. Nie obowiązkowe, ale powszechne. To znaczy książęta śląscy wydali nakaz swoim proboszczom, że chłopskie dzieci mają uczyć czytać i pisać i rachować. Tak, chłopskie. Tu nie było tego takiego czapkowania i takiego podziału między chłopstwem na przykład a szlachtą jak na terenach polskich. Nie? Dlatego też i mieszczaństwo tutaj na Śląsku się rozwijało. To w ogóle była ziemia mieszczan. Tutaj było bardzo dużo miast i mieszczaństwo było siłą, które nadawało ton takiej gospodarce śląskiej. Natomiast z tej warstwy chłopskiej pochodziło bardzo dużo intelektualistów. I na przykład jeden z pierwszych wielkich uczonych europejskich, nie śląskich, Witelon, on pochodził z chłopskiej chaty, powiedzielibyśmy, spod Legnicy. Jego rodzice byli chłopami. On gdzieś tam u tego proboszcza prawdopodobnie nauczył się czytać i pisać. Potem poszedł do szkoły do Legnicy, a potem poszedł na studia do Paryża. To jest XIII wiek. XIII wiek, czyli jak godzimy, że on poszedł na studia do Paryża, to on poszedł w sensie dosłownym. Czyli on musiał piechty z tego Śląska do tego Paryża dojść i tam te studia skończył. Potem się znot w Padwie. I potem, jak już pokończył te studia, był bardzo dobrze notowany, bardzo wysoko notowany i uznany między innymi na dworze papieskim, nie? Miał tam wielu przyjaciół, którzy go w pewnym momencie prawdopodobnie uchronili od strasznych problemów, bo on poza tym, że był znakomitym fizykiem, on między innymi wyjaśnił zjawisko rozszczepienia światła.
w XIII wieku, tęcza, nasz rodak, tak, wytłumaczu. tęcza, podwójne słońce, różne takie załamanie obrazu w wodzie, nie? On to powyjaśniał. Znaczy, jeśli chodzi o samo rozszczepienie, on wyjaśnił dokładnie zjawisko załamania światła w wodzie, w szkle. Natomiast jeśli chodzi o rozszczepienie światła, to był o krok od wyjaśnienia. Dopiero Isaac Newton to wyjaśnił kilkaset lat później. Tak. Ale on się też zajmował teologią, filozofią, różnymi innymi rzeczami i on wyjaśniał zjawisko demonów. Przecież w tamtym czasie demony to było coś, co było realnym bytem dla człowieka. Nie? A on powiedział, że to jest wymysł ludzkiego umysłu. Za coś takiego mógł zostać skazany na stos. No ale miał tam tych przyjaciół w tym Watykanie i udało mu się uniknąć tego stosu. No on wrócił na Śląsk, między innymi był nauczycielem jednego z książąt legnickich. No, bardzo ciekawą postać, ale to daleko my sięgnęli, nie? Bo Godo się o Górnym Śląsku w przeciwieństwie do Dolnego Śląska, że tak o Górnośląsko-Wiocha. I to rzeczywiście tak było w XIX wieku. To były kresy tej prowincji. Świetność księstwa opolsko-raciborskiego już dawno minęła. Nie? No i tutaj dopiero uprzemysłowienie spowodowało, zresztą nawet Goethe w tym swoim zdaniu na temat Górnego Śląska, on pisze o tych ludziach, którzy gdzieś tam są na krańcach tego, pozbawieni dostępu do tej wysokiej kultury. Taki Górny Śląsk był, a ja się obawiam, że on w dużym stopniu, ten Górny Śląsk jeszcze w nas pokutuje, w nas, Górnoślązakach, ale to za chwileczkę do tego przejdziemy. Ale żeby nie było tak, że tu nic nie było, to w tym samym czasie mniej więcej jak Witelon, pojawił się taki peregryn z Raciborza, zwany również peregrynem z Opola. To był filozof, moralista, kaznodzieja, no bo wiadomo, że wtedy książki były przepisywane ręcznie i ta nauka mówiona, ona była bardziej dostępna niż ta pisana. No i on nauczał ludzi, i on pochodził spod Raciborza, z chłopskiej rodziny. Gdzieś tam z okolic Nędzy pod Raciborzem. Z chłopskiej chaty pochodził, XIII wiek. I też wykształcił się, też skończył uniwersytety, a jego kazania były znane i są do dzisiaj w bibliotekach w całej Europie, były przepisywane. I znajdowały się w całej Europie od Paryża, aż być może po Kraków, tego nie wiem, ale po Wrocław na pewno. On też był ciekawą postacią, bo on w tamtym czasie głosił równouprawnienie kobiet. Ja zawsze godzę, że współczesne feministki mogłyby sobie go na patrona wziąć. Katoliczki. No, katoliczki. Katoliczki, bo tak to kaindzi patronów nie ma, nie? No, ale ja myślę, że, choć wiem, że była taką ateistki astronomka była, nie? W Nysie. Była. A to też jest Górny Śląsk. Tak. No w ogóle podejrzewa się, że pierwsza studentka na Akademii Krakowskiej, która w chłopięcym przebraniu tam studiowała, to też ze Śląska pochodziła. Ach, to by dużo opowiadać. Ale ja tu zacząłem gadać o tej górnośląskiej wiosze, tak jak powiedział prowokacyjnie. No bo ja już mam to pomału dość bycia holunkiem. Zauważcie, że ta górnośląska kultura, to ona jest, no my takie holunki są wszyscy tutaj. No tak są przedstawieni, ale tak się lubi nas przedstawiać, tak się nas przedstawiało w okresie międzywojennym, tak się nas przedstawiało po wojnie i tak to próbują dzisiaj jest. I ja muszę powiedzieć, oni próbują, a my im pomagamy w tym, bo ja się wolę odnosić do tej wysokiej kultury śląskiej, która była i tam szukać śląskiej tożsamości, bo de facto to ona tam jest, a nie w familokach tej ery industrialnej. Na Śląsku stało się coś takiego, że te elity śląskie intelektualne, one zaniknęły w pewnym momencie, bo tak, po podziale Śląska z tej naszej części Polski, one najczęściej odpłynęły na zachód. Te rodzime śląskie elity zostało niewiele, tylko tych, którzy mieli propolskie przekonania, ich było niedużo. W to miejsce przypłynęły elity polskie.
I wybiły tym śląskim elitom te propolskie przekonania. Tak, tak, w pewnym sensie tak. Znaczy tu się zaczęły dziać ciekawe rzeczy w tym okresie międzywojennym. Mówię o tej polskiej części Górnego Śląska, ale to się nie zdążyło rozwinąć. Natomiast nie ulega żadnej wątpliwości, że gdyby to się rozwijało, to ta część Górnego Śląska zostałaby całkowicie zrepolonizowana i to by była po prostu zachodnia część Małopolski w sensie kulturowym i mentalnym. Nie ulega to żadnej wątpliwości. Natomiast po wojnie co się stało? Te polskie elity, które tu były przed wojną, one też odpłynęły, zginęły w Katyniu, wyjechały na zachód, niewiele ich zostało. I kto tu został na tym Śląsku? No został chłop do roboty i jego baba. Czyli ludzie, których świadomość kulturowa rzeczywiście sprowadzała się do pieśniczki, krupnioka i kufla piwa, nie? I stroju rozbarskiego na niedziela. O, tego typu rzeczy. Ba, mało tego, to jest naturalne, że nasz plac jest najważniejszy, nie? I my się tak zasklepili tu na tym Górnym Śląsku w tej swojej społeczności takiej postindustrialnej czy industrialnej, nie bardzo mając dopływ świeżych prądów. Wszystkie elity śląskie odpłynęły daleko na zachód albo zginęły. No i w tym momencie następuje po kilkudziesięciu latach tak zwane śląskie przebudzenie. I do czego my się mamy odwołać? Nie bardzo historii w szkole Śląska nie bardzo uczono. Książek nie ma jak są, to są przeważnie po niemiecku, czasem trochę po czesku. Po polsku, jeśli są, to z konkretnym naświetleniem jedna strona. I do czego ten Borok Ślązok ma się odwołać? No do tego, co mu najbliżej, co zno, co rozumie. I tu ten Holonek, to jest fajna książka, ja ją bardzo lubię, ale ten Holonek to tak przychodzi w sukurs i tak się boję, że troszkę za bardzo tymi holonkami my są. Jeszcze na to przyszło kilku takich, no, powiedzmy sobie, intelektualnych propagatorów, którzy zaczęli utwierdzać tego Górnoślązaka w tym przekonaniu, że on taki właśnie jest, nie? Bo oni też to znali ze swojego placu, spod swojego hasioka, spod swojej klopsztangi, nie? I ten Śląsk taki, jak oni go znali i jaki go rozumieli, bo też za dużo o tym Śląsku nie czytali, bo niby skąd. No i oni go tak prezentowali i my w tak uwierzyli. My w tej masie naszej górnośląskiej. Ja się z tym nie zgadzam. I bez to od bardzo długiego już czasu staram się nie ino Ślązokom, wszystkim pokazać, kaj ta tożsamość śląska się znajduje, kaj jest ta kultura śląska. Ona jest różnorodna. Ona jest różnorodna. Ja, jak jada za nasza południowa granica państwowa, to kupuję książki Petra Bezrucza. To był taki śląski poeta piszący w tym, zaś powiemy, bo go domy tak, Schlesischer Mundart, czyli ten język, którym go dali na Dolnym Śląsku, nie? Gotka Górnośląsko, czyli to tak jak my go domy teraz, nie w tej odmianie. Się go dać. Nie, no my go domy w tej odmianie jako znamy, no bo ona też jest podzielona na gwary, nie? Na pora gwar. No a tam jest ten taki śląsko-morawski język, on pisał przepiękne wiersze w tym języku o Śląsku. I to wszystko jest ten nasz Śląsk, nie? To jest wszystko ta wielkokultura. Ona była pisana po łacinie, po niemiecku, po polsku, po czesku. Teraz jest pisano po górnośląsku. No bo to trzeba powiedzieć, że ten język, o którym my się staramy, to jest język górnośląski. Genau. Genau, bo z Niederschlesien mamy tyle wspólnego, że my go bardziej rozumiemy jak Niemcy. Ale godać w nim... Nie rozumiemy. Rozumiemy, troszkę rozumiemy. Ja czytał razem z moją... Ale czytać jest ciężko. Ja czytał razem z moją mamą Hauptmana Tkaczy, czyli w tym Schlesischer Mundart, bo Hauptmann napisał Tkaczy w Schlesischer Mundart, dopiero rok po tym przetłumaczył na Hochdeutsch, a nawet się go że nie on, ino Karl, jego brat, że mu to tłumaczył, bo jemu się nie chciało, nie miał czasu na to. No zresztą Karl ponoć i chłopów też tłumaczył na niemiecki. Ja, to prawda. No. To prawda. No a Tkaczy na polski tłumaczył Kasprowicz między innymi, jak się przypominam. W ogóle Hauptmann miał szczęście tutaj do tłumaczy
na język polski, bo i Konopnicka go tłumaczyła. Także no, to był wielki pisarz. Wielki To był I może wybitny na tym pisarz. byśmy dzisiaj skończyli. Gryfnie się go do... jak to był? Juras. Jura. Z Jurą. Byda się starał to tak teraz wklepywać se do głowy, bo do mnie to zawsze jest Coś nowego, nie? A tu Jura coś blank nowego, nie? No. Ale dziękuję za przybycie Też dziękuję. i do zobaczenia. Do zobaczenia. Na dziś, a w tym roku to by było już tyle. Zacnie zaproszę do oglądania zaś we 2014.